coba bermain game Baby Bus ya. Baby Bus versi masak-masak. Yuk kita main. Yang kita akan coba paling pertama apa ya? Si Panda dulu, Jol. Panda, Panda. ya, Panda. Oke, sip. Masakin yang enak dong, biar dia senang. Suka. Oh ya ini dia. Itu apa? Rebung, sayur. rebung, bambu. Ya. Sip. Jangan dihancur-hancurin dong, Jol. Potong 4 aja. Oh potong 4. Kasih bumbu. Kita taruh ini bumbu Jangan merica. banyak-banyak. Oke segini aja, jangan sampai Setengah mateng. Ya setengah matang kan dia suka nggak mentah. Oh gitu. Wah seneng dia. Seneng banget, Jol. Iya iya. Sip. Kita kasih habis. Wow. Wow, kasih minum dong. Oh iya. Habis makan minum. Habis Nanti makan keselak dia. Apa? Jus apa? Ini deh. Grape. Ya great. Oh, manggis. Sip. Campur susu biar sehat si pandanya. Susu aja, Jol. Iya iya. Ya, oke, sip. Putar. Ya putar. Oh jadi ungu. Teman-teman di rumah, kalian kalau main Baby Bus ini Ya. senangnya masak-masakan apa? Ya, masak-masakan bikin minuman apa? atau jus-jus apa? Ya. Sampein ke kita. Ya sampaikan ke kita. Tulis di kolom komentar di bawah ya, teman-teman, Ya. biar main Baby Bus ini makin seru. Sip, udah Ya. dia. Ya. Nah, oke, sekarang siapa yang mau dikasih makan? Si Si B.O. si Singa Raja dulu. Hutan, si singa. Oke, sip. Ya, si singa. Makanannya dia itu apaan? daging-dagingan. dong, daging. Iya, daging kayak ikan. Potong 4 aja. 1, 4. Oke, sip. Oke. Kita kasih ini. Ah, Kita aja. Nah, menurut teman-teman, Jol ya. Iya. Menurut teman-teman, kalau ngasih makan singa itu bagusnya ngasih daging setengah matang atau mentah, tapi kalau di sini nggak bisa ya. Setengah matang doang paling bisa, Jol. bisa mentah. Oh, bisa mentah juga. Ya, Nah, bisa oke. Sekarang dia mau minum dong, Oh Jol. iya minum. Kasih apa? Watermelon. Watermelon. Semangka. Ya, semangka. Sip. Nah, Karena dia nggak suka semangka sebenarnya. oke, sip. Nggak, kan dia minum. Habis makan minum dong si Iya. singanya. Iya walaupun dia nggak suka semangka tapi Tetap tetap dia minum. Tapi jangan dikasih makan minuman yang nggak enak. Nanti dia muntah. Oke, sip. Kasih minum. nggak pakai susu loh. Nggak usah, nggak apa-apa, dia lihat aja, dia senang kok. Iya Lihat. senang. Kalau matanya love gitu dia suka berarti. Iya Lihat, matanya bentar. love. Love nggak matanya. Nah tuh kan. Iya dia suka. Benar Iya. kan? Iya, oke, sip. Sekarang si Bebek. Nanti kita akan tipu mereka. Bebek lu kasih makan apa, Jol? Bebek kan makannya ikan. Bebek ikan. Iya. Masa? Coba aja. Potong 2 aja, nasib. Oke, nah. Coba dia makan nggak bebek? Ikan. Bebek makan ikan sih, Jol. Emang dia makan. Oh, berarti bebeknya bebek modern, teman-teman. Karena udah makan ikan goreng dia, kata si Ojol. Nih lihat Oke, ya. sip. Oh dia senang. Dia matanya love juga ya? Enggak. Ya, kayak sih. Oh, pokoknya dia seneng aja. Oke, sip. Iya, Minum kita sekarang minum. dia. Minum kasih apaan? Jus Em, mangga. Iya mangga dong. Potong 2 aja. 1. Udah langsung. Jus mangga. Ini benar-benar nih. Nggak usah pakai susu. Nggak usah. Bebek modern, teman-teman, karena makannya Ikan goreng. ikan goreng, terus minumnya jus mangga. Iya. Aha. Emang kan bebek makan ikan ya? Tahu, makan lah, itu dia makan. Aha. Oke, sip. Sekarang siapa lagi? Balik Kayak. lagi si Panda. Iya balik lagi si panda. Tapi jangan bambu lagi, jangan rebung lagi kasihnya. Makanan yang apa? Nah, kita coba kasih dia Apa? wortel, Jol, biar matanya sehat. Sip. Iya iya. Potong 2 lagi aja. Ini Potong kita 2 bersihkan aja. dulu. Ya, potong Nah 2 aja. baru Nah, potong. sip. Kok nggak bisa dipotong? Bisa. Oke,
Gini aja supaya dia suka. Gitu. Pakai yang sedikit garam. Kita giniin aja sampai Pakai gosong. bumbu. Pakai Enggak. bumbu. Enggak. Oh, setengah Enggak. mateng juga. Ya setengah matang karena dia suka. Nah, teman-teman, menurut kalian panda itu suka nggak kalau makan makanan setengah matang, wortel setengah matang? Isi kolom komentar, Ya. komentarin soal makanan yang dikasih ke panda tadi. Ya. Apa memang benar panda suka makanan setengah matang atau gimana? Oke, sip. Sekarang kasih Kan panda modern. bikinin makanan, minuman, jus Ya. semangka. Oke, sip. Mungkin kalian ada beberapa yang bilang hewan-hewan di sini hewan-hewan modern. Oh, iya, modern karena mereka udah menunggu makan ikan goreng, makan. Tapi kalau daging biasa ya. Oke, oh dia senang. Sekarang si raja Ntar hutan, lagi. si singa, Singa biasa banget mukanya. kasih coba sosis, kasih. Sosis. Ah, sosis, kasih sosis. Dia makan ikan nggak ya? Makan juga kali, boleh. Tapi nanti Jol, kita kerjain si bebek, kita kasih dia makanannya cabe. Iya. Ya, Iya, kita lihat kasih dia doyan semuanya. nggak? Iya, coba. Sip. Oke, goreng. Kita kepalanya juga pisahin dong. Oke, goreng. Goreng. Ini potong. Aduh, kok susah banget ya goreng ikan. Kan nggak dipakein itu. Setengah matang lagi. Iya. Oke, doyan nggak? Kalau matanya loh, teman-teman berarti dia suka. Oh, dia suka, teman-teman. Loh, kok kepala langsung ekor? Emang dia suka ya? Kasih makan lagi. Kasih dong. Ekor kepala. Wah, Wow, dia dia suka. senang. Minum. Kasih jus apa? Maaf Watermelon teman-teman, aku apa itu bersihin. Oke, sip. Bikin. Dah gitu. Nah, kita potong dan selesai. Oke. Pakein susu enggak? Oh, enggak. Putar. Putar. Sip. Wow, Nah, Kalau teman-teman di rumah suka enggak? ya. Suka minum jus apa gitu? Jus melon kah? Jus Iya. jus jeruk kah? Atau jus apa? Kalian sampein ke kita ya. Kalian paling suka itu Ya, jus benar. apa? Oh iya, Oke. teman-teman, inilah saat-saat yang kalian tunggu-tunggu, saat yang prank mereka. Kasih Oke. makan cabe. Si bebek kita prank dia. Ya, Oke, sip. prank. Cabe, Cabe, kasih cabe cabe. dia. Kita prank dia. Ya, potong Sip. ininya supaya bisa ada pancinya. Oke, Kita kasih, gak usah. diaduk Ya, aduk aja. Oh, biar sampai matang banget. ya potong banget. Kan kita mau prank dia biar Sampai gosong, Sip. sampai gosong. Kita tunggu sampai gosong. Dan dia juga rasa kepedesan dan rasa pahit. Wow, sudah. Sip. Ini sudah gosong banget. Prank kita berhasil gak? Atau jangan-jangan dia malah doyan lagi Jol. Iya. Lucu. Dia doyan. Dia malah doyan. Ini mah pranknya kita gagal nih. Pranknya kita gagal. Ternyata si bebek doyan dia. Cabe goreng gosong. Nah, udah. Untuk itu karena dia apa namanya? Suka. Dia suka, kita nggak berhasil ngeprank, kita kasih bonus yang paling enak buat dia. Kita kasih jus strawberry. Astaga. Oke, sip. Soalnya kita kalah, Jol. Iya, kalau Ternyata dia doyan gitu. Iya. Iya. Itu Ah, memang bebek sip. zaman now. Zaman now kita kasih susu. Itu bebek. Biarin deh, bebek karena di prank ini kita ternyata kalah gitu. Iya, gagal. Menang si bebek kampret. Dia doyan masa cabe goreng gosong doyan malah dia. Nih, kasih deh dia tempat yang paling bagus juga gak ini. Nah, kita Minum dah. Nah, kita Oh, coba dah. prank si panda. Panda. Ya, karena dia menang kita. Nggak usah, dia pasti itu juga doyan juga. Masalahnya juga Semua hewan di sini jangan. sekarang kita udah kasih mereka Ya. bertiga ini, panda, si singa, si bebek. Ternyata
Mereka menikmati menu dari makanan yang kita siapin, minuman yang kita siapin. Tapi yang paling sakti di sini, teman-teman, adalah si bebek. Karena dia tuakan cabai. Ternyata si bebek udah kita prank kasih makanan cabai goreng gosong, ternyata dia doyan. Jadi dia menang, kita kalah. Oke, teman-teman. Untuk di video game kali ini Baby Bus versi Chef cukup sampai segini dulu, cukup sekian dulu. Semoga teman-teman terhibur dan ini bisa menginspirasi teman-teman. Teman-teman kalau jadi chef atau memasak, sukanya masak apa, sukanya bikin minuman jus itu jus apa, kalian sukanya apa, tulis di kolom komentar di bawah ya. Oke teman-teman, cukup sekian dulu. Salam dari Ojol dan Baso. Sampai ketemu lagi di next video. Dadah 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 yuhu.